Внимание! А сега за вас ще пее Рени Ковачева. Ще ви спее една песен, в която се говори за любов, раздяла и още нещо. Paese mio che stai sulla collina, disteso come un vecchio addormentato, la noia abbandona niente, sono la tua malattia. Paese mio, ti lascio, io vado via. Amore mio, ti bacio sulla bocca, che fu la fonte del mio primo amore. Ti do l'appuntamento dove e quanto non lo so, ma so soltanto che ritornerò. Много големи работи. Това е друго нещо, е. Става. Само, че за друга работа. Абе, аз да съм на кило водка. Пък си, моля. Какво? Браво! Браво! На мен очите ми се от чехите. Ти само да не видиш нещо. Велко, абе, какво става? Ние не искаме, тя ни вади от... Мерси. А сега ще ви спея песента за връщане и още нещо. Rivedo ancora il treno allontanarsi tu, asciughi quella lacrima, tornerò. Com'è possibile un anno senza te? Adesso scrivi aspettami, il tempo passerà, un anno noi un secolo. Com'è difficile